ha lòng a bên chu tên chu tay nhăng tu la xin nong thu ôn chu pháp tơ ya la nắng lục kiều cao mưa thôi cao mà thiên luông con nam cao mưa xin kim ngân xin tay lục kiều cao mưa la bắc thiên hòm con nam cao mưa pò hương tinh cao mưa cá trứng bắc này mưa đơ kinh cao mưa cá sa sinh này mưa đơ phù cao pe la bên tinh phù năm mà nai cao cá mặc lăng tàu cao cân đau hàng en cao cân đen cân đôi cao pe pọc hương hòm cao pe pò hương tinh cao pe a la cao pe ca hương bạc này mưa đơ kinh cao pe ca sa sinh này mưa đơ phù cao pe bên tinh phù năm nai mặc lăng tàu đau này hàng en cao cân đen cân đôi cao pe hùa mùa kê tài cang hàng mùa luông tài linh cao pe ơi này lệ tam teng pang này tam lệ sang năm phân cây pô thì hà phú cây kim cao lệ cao a con nam cao chu pháo kinh hai chu pháp nặng chục thì kinh nga hỏi xa nặng ai bang hoa đầu lục kiều con nam nhặng cao mưa này con nam sinh ngó trong pháp du nữ thiên lục kiều sinh eo trong thiên du nữ phạ sinh la mê chăng a chăng lâu sinh chăng a mê bưng lăng bưng lai mê bưng a tai bưng ta ơi. Lục ca tay sinh ngao này trong pháp du nữ thiên sinh ngao trong thiên du nữ phạ sinh ngao binh ma phục pô binh lô thiên kiểm binh ma phục pô binh lô thiên trưởng sinh này mòn nam sinh thiên phước nàng a con nam sinh cân pa nàng thiên nàng a du nữ pa nữ bân nàng a du nữ pa lòng từng nàng a du nữ bân lòng tơ ơi nàng a ma tăng này tim ma ác nàng a la ma tăng này tim đau tim mạc na ưa mạc kiêu sao tim đau bổ đau kiêu vị Lục kiều sinh ngao này nàng a ma tăng này tim mạc nàng a ma tăng này tim đau tim mạc bổ hư mạc kiêu sao tim đau bổ hư đau kiêu vị đẹp mơ đau phung kỳ tông ngắm bưng đô thị thị a dơng đô cơi đau mạc chân xương ngời vương lô ai nào cũng đừng a châu canh thân thà tình tới kỳ chân vương ơi đau mạc chân xương ngời vương qua canh này mòn nam sinh ngao ơi vua thằng a ban quân sinh ngao là vua trang tùng ban quyết vua ơi ma ban quyết cho nam vua ơi ma ban quan cho hiểu ban ma các con yêu trong ăn ban ma các con nam trong tỏi kim quyết thổ thân kim quang ngô sạc lục kiều sinh ngao này tham tiếp tể quan pet sinh ngao pet tiếp tể quan âm sinh ngao tể quan pet thân thông sinh ngao trả cao công linh a bộ lục kiều sinh ngao tể quan pet soi cây sinh ngao trả quan âm soi mơ. Lục kiều sinh ngao ơi, cha quan âm soi mơ, lục kiều sinh ngao quan âm phu, lục sông sinh ngao quan đung a vương đung ngen, quan ơi ma đung a ăn tư chi, mê nghi bên là chắp na sa, lắc mẹ ô cầm răng, lục kiều sinh thầy lòng thun năm cô vàng, lắc mẹ ô cầm theo, lục kiều sinh thầy nhăng tâm tang pê còn, ơn thầy nhăng tâm con tang lai, lục kiều sinh phép minh tờ linh, ơn thầy chụp cô kinh tinh bà, ơn thầy đặt tâm ngoan tinh thu. Ăn nhục cung nhăng pê na, phẩm nê phẩm toi na, phẩm toi na, phẩm lăng tương tơ phẩm trang pang. Nam ma ki binh ác kiêu dân, giờ đây con nam đàm âu kỳ binh quân đua gờ ương lục kiều đàm âu 300 pàn binh a ma, đàm âu 900 pàn binh a quan, đàm âu 900 pàn binh a ác, đàm âu kiều xin xuyên pàn binh chiên, nhà vua ơi nhà vàng, ban ma con nam con năm 900 phản ƀing con, ban ma con năm xin xin phản ƀing ngạp. Sơ mạc lục kiều ti sắp ma lòng linh, giờ đây con năm nhăng sắp ƀing lòng chả am sắp pau 300 phản ƀing mạ. Sắp pau la 900 phản ƀing la quan, sắp pau la kỉ ƀing mạ nhà vua, sắp pau kỉ ƀing quân nhà vàng, sắp pau la kỉ ƀing mạ tướng phang, sắp pau kỉ ƀing quân tướng bộ, ƀing mạ phục tô ƀing lô thiên trưởng, ƀing mạ du nữ thiên, ƀing tiền ƀing tiên du nữ la phá, sắp mạ lòng linh, sắp ƀing pay lòng chả am. Tới vào quay vịt nha. Mạ lòng linh, sắp ƀing pay lòng chả am, sắp mạ lòng chăm tung lì lì, sắp ƀing lòng linh la tung ngày ngày. Ƀing mạ tổ sư la sắp con, ƀing mạ thầy cha la sắp theo, ƀing mạ con năm lục kiều sắp theo, sắp mạ lòng hàng bảy hàng ba, sắp ƀing lòng năm hàng 10, sắp mạ na hơ mạ tô linh. Sắp ƀing na hơ các ƀing loan tô chả am, sắp mạ na hơ mạ thảo an, sắp ƀing bô ư các ƀing loan thảo bạch ơi. Sắp mạ na hơ mạ tô linh, sắp ƀing bô hơ các ƀing quan tô chả am, sắp mạ lòng na bảy hàng ba, sắp mạ đa qua sắp ƀing tung đa rồi linh ơi nhang này. Cốc sô mi khảu phớc lòng khảu ƀing, mi khảu can lòng khảu mạ, khảu pay 300 phản ƀing mạ, khảu pay la 900 phản ƀing la kẻo, khảu pay 300 phản ƀing ngạc, khảu pay la 900 phản ƀing con, khảu pay la kỉ ƀing mạ nhà vua, khảu pay kỉ ƀing quân nhà vàng, khảu pay la kỉ ƀing mạ tướng phang, khảu pay kỉ ƀing quân tướng bộ, ƀing mạ phục bộ, ƀing lô thiên trưởng. Khảu pay tu sung kin bơ nhọt, khảu pay la tu tăm kin bơ la cóc, kin bơ la cóc mưn đảy vịt ban, kin bơ la tang mưn đảy vịt chót ơi. Khảu mạ đảy hinh khảu ƀing đảy mẻng ơi, cắp sô khảu đu mạ ti pay, khảu đu tiên đu la tay ti tưng, sô sai chua bô pay, giờ đây năm sinh tưng linh ơi, Phật cơ khân bưng lăng tưng mạ, cơ quạt pay bưng na tưng na ƀing. Tưng mạ tưng tu luông, tưng ƀing tưng tu ác, tưng pay ƀing tu la khai kiu mạ ba tam. Tưng pay ƀing chua ƀing tu la khai mạ ngua, tưng pay tam mạ tong tam tu mạ, tưng pay ti la na phu ƀing. Mạ ác pay sê pang, mạ lăm pay sê lê ơi. Lúc nhiều dù miền Bắc tưng ƀing, con năm dù cửa Đông cửa Tây tưng mạ, tưng đầu kỉ ƀing mạ nhà vua, tưng la kỉ ƀing quân nhà vàng, tưng đầu kỉ mạ lệch pay la dẹp tang, tưng đầu mạ thang pay này dẹp lộ ơi. Ƀing mạ lôn tốc lôn ta pay lòng không, các quân quan lòng khai, lòng pha đi đi, lòng bân ngày ngày, lòng tưng này Việt Nam quốc, lòng tưng tăm pha keo, lòng tưng neo pha lược, lòng tưng tang pha keo pet, lòng tưng ti pha đăng, lòng hàng pha lâm lâm, lòng hàng bân ngày ngày, phản ƀing mạ lòng linh, tắc tắc phản ƀing quân lòng chăm, lòng pha đi đi. Lòng tưng Việt Nam quốc, lòng tưng đắc lòng tỉnh, lòng tưng cư rút tuyển, lòng tưng cư ca nia đa xã tôn tam pon son băm mơ tỉ minh son, linh thâu tu nhà cốc ban, thâu tu nhà quan, linh căm bơ púc quẹt sao, căm bơ tao tao vị, năm tưng tí tao tang, năm tưng tao tao vị, quẹt pay thôi cho mạ tỉnh lung. Quẹt pay la pok cương hom, quẹt pay pỏ hưng sing, quẹt pay ca sưng na bác nây mưa đơ sing, quẹt pay ca sa la sing nây mưa đơ phu, quẹt pay bên sing phu năm nai, mạc lăng tàu đầu nây hàng en, quẹt ca la đen ca đuôi. Quẹt pay ơi nây nhăng na la mây liền ma, quẹt pay la kẹo liền qua, quẹt pay tu mu kê tai cang, hàng mùa luông tai lịn, song song păn cây phủ, thì là phủ cày kim, quẹt pay dâu lọc câu non cùng chơi chầu xin ra thuốc ra cùng quẹt đô, bánh kẹo hoa quả chả cô cùng quẹt sồn, quẹt pay ơi nây nhăng na la tiểu lệ tiểu pang lệ tam thanh pang nây tam nệ, quẹt pay la bấm cốc câu mê sing, bấm cốc câu ba đê, quẹt pay ơi, cầu cái ba sing cầu kim cầu ngân ba đê, quẹt pay tưa pên mơ tăng thăn, tưa đăm mơ tăng đi, tưa pên mơ tăng câu, tưa đăm tưa đen mơ tăng đi. Quẹt pay bấm tăm ma bấm sung, bấm tăm hôn nhung, bấm sung nây hôn nị. Quẹt pay câu nu na, quẹt pay cha nu on, song săm păn cây pô. Ti la pô cây kim, săm pắt cha hà nây pắt bấm, khai chọc khai quẹt chao, song tơ song tao bi. Lòng sao bi cương à nam, lòng sao tăng cương mỏ nư. Quẹt pay bi nua đen, quẹt pay keng năm đao, quẹt pay bi lục eng, quẹt pay keng lục thay, quẹt pay bi ông pay lay la tai ma, bi bay ba pay na tai lai. Quẹt pay pên lầu luông, quẹt pay chum lầu đao, quẹt pay pháo lầu ăn. Không phải đâu. Là anh em thôi. Quẹt pay ơi, nây tam đầu kỳ bi pay kna cái chọn tang, ha vang pay kna tang đon lô. Quẹt pay nây la bấm nây bấm ma lê bấm ma pang. Quẹt pay ơi, tam chua ma, quẹt pay ha ăn lươn, quẹt pay kỳ pha lông song tai chúc kỳ ba sing ngâm trên ba đê, quẹt pay kỳ bát thứ ba sing, quẹt pay kỳ chum vải ba đê, quẹt pay cây cô du chang đong, mu mong du chang mua, cây cô du chang paan, mu mong du chang đong. Quẹt pay nây nhăng ơi na ngựa điện an, lan nây điện cửa, ngựa nây điện yên. Quẹt pay ơi nây nhăng na pet thơ khăm băng pet đăm khăm hải khai tơ la cái quẹt sao, công sao, công sao vì vàng bạc mưa tưa nhà quẹt sao, kim ngân mưa tưa nhà sao vì ơi. Bao nhiêu sao ăn đô la năm tỷ tỷ, đô khổ pay pay ra ngày ra ngày. Sao ăn đô la năm tỷ lầy, đô khổ pay tỷ mày, đô mày lục bọc khổ lê giang, lục bọc khổ vàng giang. Đây tơ la sao thoát nạn mai mà ai ơi, sắm số tam tên đây tơ la sao thoát thoát canh năm. Từ nay lục bọc khâu hoàng giang ơi, ăn chép bô lồng đang ăn trang bô lồng ngặt. Quẹt pay cô lê la tua pang, cô lê pay tang cô pang la pay la lô. Quẹt pay nây lươn ngả ti cuông, quẹt pay cả lươn luông ti cọp, quẹt pay kép ngua căm tô nai, quẹt pay cặc ngua mai tô đẹt, quẹt pay ơi hăm thắp ti non hua mon ti nẳng. Quẹt quẹt tê, quẹt tê la sao, quẹt tê lông na na, bao nhiêu sao ăn đổ lông nằm ti lay đô gau pay ti mày, quẹt tóc chưng ti ăn tắp ti non, hua mon ti nẳng tinh tam tai lăn tam ngon, nảy cắt tơ tơ tai đinh, cắt tơ na nằm tai ma, quẹt tóc chưng ti pắc tăng khăm ma la ta, quẹt tóc chưng ti lay a nảy phân tóc, quẹt tóc chưng a ti thác bàn, quẹt tóc chăng nảy a chăng thác khảu ơi. Quẹt tóc chưng a ti lô luông, quẹt tóc chưng ti mương lô quảng. Quẹt than cung đa qua, quẹt sao cung đa la dội, linh ơi, Phật cờ lòng bưng lăng lô mà cờ quạt tay bưng nàng hổ binh. Linh ơi, khay sư ma chép pang, khay sek ma chép lệ, khai bu đa mực cử đăm, chép bao lệ ọ, hoàng giang chép bao biên, na la pang này la hoàng ọ, chép bao tui kơ ma tin luông, chép bao xin kiểm ngân tin tay, ma mì an loan này, ma mì an quan mì ẩn, chép bao pọc cương hòm, chép bao la pò hưng sinh, chép bao la ca dương bạc ni mưa đờ kinh, chép bao cả xa sinh này mưa đờ phủ, chép bao bên tinh phủ năm nai. Chép bao mạc lăng tàu, chép khân đau hàng en, chép khân đen khân đôi, chép lê, chép la pang, chép bao lê tăm theng, chép bao la pang tăm nê, chép bao ơi, hua mua kê tai cang, hàng mua luông tai lin, tao nang phân kê phủ tì, phủ cày kim, chép bao giàu lọc cao non cùng cơi chầu dinh ra thuốc lá cùng chép đồ, bánh kẹo hoa quả mọi đồ cùng chép tồn, chép bao ơi, tam pắt chả, chép bao hà pắt bấm ơi, bấm của câu bà tinh, bấm ngó câu bà đi, chép bao câu cai bà sinh câu kim câu ngân bà đi, sửa biết tăng căn thừa đâm ni la tăng bị, chép bao ơi, nê tam đồ cửu vị pay khân khai dọn tang, ba bang pay khân tang dọn nô, chép bao ơi, nê nhăng tam tu mà chép bao hà ẩn lươn, chép bao kỳ đôi thùng nổi số bà sinh, chép bao la kỳ chum bài bà đi, chép bao kỳ xa lông song la tai chúc kỳ bà sinh ngâm chen bà đi, bát sư bà sinh bấm thau bà đi, chép bao ơi, nê tam tu mà a hà ẩn lươn, chép bao cây cô bà sinh cây kim cây ngân bà đi, chép bao tu cây chọi bà sinh, chép bao kỳ chum bài bà đi, chép bao kỳ dao gươm phân tay bà sinh, cây dao gươm đôi thùng nổi số bà đi, chép bao kỳ sang tơ xa lông song la tai chúc kỳ bà sinh, âm chen bà đi, chép bao ngựa hồng ngựa hạ năng hầu năng hạ, chép bao này ơi, pet phơ kham vàng pet đam kham mải, chép đi lục bó cỏ hoàng giang, biên pang lục đàn hoàng tinh, chép bao nhăng tham số, tham mà tên, tham số cùng chép bên, tham tên cùng chép bao thôn, chép bao la vi lục bók lê giang, lê thị điểm tại nhị đang, đang nhị sổ, hà chép bao học pi liên tôi là liên pi, chép bao vi lục bók hoàng giang, hoàng thị thủy tại nhị đang, đang nhị sổ, tham tinh thị pi liên tôi liên pi, chép bao vi lục bók hoàng giang, hoàng việt hùng tại ba, tại tam đang, đang la tham sổ, nhị pet pi liên tôi liên pi, chép để chép pang chép để khân lăng mạ li li, chép pang khân lăng nưa lăng loạn ngày ngày, chép đô lê ti pay, chép đô pang ti tần linh ơi, chạc chi mơ lòng nên, chạc chia đen ngư ti, mô ai nao ma cướp pang, na hử ai nao ma cướp lệ, cướp để cũng mô an, cướp pang cũng mô hao ơi. Chép bao này nhăng lì ao pang, chép bao lì ao pang nhăng mi chạc chi mơ lòng nem, chạc chi đen đông thị, mi bơ so khâu mư, mi bơ sư khâu lăng, lê này lê hò hoàng giang pang, lê na pang hoàng tỉnh, chép bao lê đô lê tị pay, chép đô pang tia tần, linh là công việc cũng chưa bằng, việc quan cũng chưa rồi. Tiếp theo liều chính. chang, tiếp cho lo tiêu thẳng là chính vì, tiếp lô pay xê pang, tiếp cho lo thẳng xê đê. Tinh ơi, tiếp cho lô xê pang, tiếp cho pang xê đê. Linh la Phật cọ khân bơng lăng tứn ma, cọ quạt pay bơng na tứn na bình, măn pít lít măn pít pong bầm, măn ba lít măn ba pong cổ. Lễ này lễ hoàng giang, pang na pang hoàng tinh. Túc tô sét đô lễ ti pay, đô lai pang lai sơ sim lai say ti tứn. Tứn pay bên chua khai chiu ma ba tam, tứn pay bên chiu bên chiu khai lễ giá, tứn na ma tứn bên. Tứn pay song tam nây phu ma, tứn pay la ti a phu a bên. Tứn kêu la vang bên la tông, tứn kêu la kinh kêu la ngăn bên tây, đôi bên Phật cờ bên tưng lầy tứn bên. Tiếng chống mắc tiếng la tiếng ba la hồi, tiếng hô tiếng cười la phu lao, tiếng chống hụt ba hồi dung dạ, Phật cờ cân bằng a na tứn bên. Tê lê tây lai mương, tê pang tây là la không lai khai, cây cô pay hăng lô con na con. Cây kim pay đó là tang là con chú ơi. Cờ lòng a chấm che đét, cờ lòng a cách che khuôn, cái tộc cái tê pang, trong tộc không tê lê. Tê lê, ốc tưng a ti pap tang kham pha, ốc tưng a ti lầy ha păn a tộc, ốc tưng a ti thác ban, ốc tưng a tang thác khẩu, ốc tưng ti lầy vườn dừa nhuộm đen qua tưng ti cu cheng nhuộm đỏ. Mơ tưng a ti cô lung thu ban, mơ tưng a ti cô ngán thu son, ca nhà mòn thu la ti qua chính ti thô công. Sít si ti chân linh, tổ công này tham ngộ thô công ơi, văn văn du thu la ban đầy du, thô công văn văn du thu la pô đầy chiêu. Ngoi nhốc cho ngoi lan, ngoi lục du tờ tan, ngoi lăn va tờ đầm, quân tờ cay tờ cai, quân mô la vai tờ lầm, tờ lang nơ khăm đêm ma khẩu, tàu nơ la đêm ma ọc, đêm ma la tờ ngoi tọc, đêm ọc ngoi lòi. Cai tơ cai xê pang, cai nhơ la cai nhơ la xê pang. Xê lê na ư lê thục chai, xê pang na ư a pang thục mọc, xê lê bô ư lê thục a mọc mương bần, xê pang na ư pang thục chai mương pà. Xê lê ma tưng a tam thổ công, thổ công đất, thổ công ông quan thành hoàng quan bản. Thôn bôn xã cư ca mi cư lụt quên đắc na lông tỉnh Việt Nam quốc đà sư. Ma tưng tam thổ công, ma tưng ông quan thành hoàng là quan bản, ma tưng tam thổ công không này là không thổ thị. Tốc tô sai linh sĩ, căm trôi vang quẹt tuần, linh trường, căm trôi kim trôi ngân quẹt tăm, quẹt tuần đơ quang, quẹt tăm vang ngự phim, chiêu liên dài lăn xa, chiêu quạt dài đôi bên. Bay lê khâu linh, bay hương, bay pang la khâu tăm, bay pè pọc cưng hóm, bay pè pó hương sinh, bay pè cả rừng vắt ngày mưa đờ kinh, bay pè cả sla sinh ngày mưa đờ phù, bay pè bên sinh phù nằm nai, mắc nương tàu, đầu nhà đầu hang em, bay khân đen khân đôi, bay pè pọc cưng hóm ngày pó hương sinh, bay pè hùa mùa kê tài cang, nang mùa luông tà linh, tông tâm phân cây pô, thì phù cây kinh, bay pè khẩu nua na, bay pè cha nua ỏn, bay pè ơi, dầu lọc cao non cùng cơ chầu dân ra thua la, bánh kẹo hoa qua trà khô cùng bay đô, mỏi đô cùng bay lẹo, bay pè ơi, pịt lầu luông, bay pè la chum lầu đảo, bay pè la pao lầu an. Bay pay trăm đô kiu vi pay khăn khai ton la tang bay pay ơi nây ba bang khân dân đô bay pay cô lê la cô pang bay pay ơi nây tam tua ma. đảy pay hăn nươn, đảy pay kỉ sa lông song sai súc kỉ ba sing ma chen ba đê, bát sư ba sing chum vai ba đê. Nảy nhăng bay pay nảy ơi, sắt nà hô năng, bay pay ca ngơ hông ngơ ha, bay đê khảu linh, bay hương, bay pang la khảu tam, bay đê khảu tơng tam tô công, bay hương, bay pang mơ tơng công tô tỉ, bay đê ma tơng tỉ tô tỉ lì lì, bay hương, bay pang mơ tơng tam tô công ngay ngay. Bay pay pắt ta hăn phak hương ăn nảy phak pên, bay pay pắt pơk tam băng pắt đăm kham mai. Ma tơng tam chiên rồng, ma tơng công chiên đưng, thổ công thôn bốn xã cơ ca nia. Sư tô đa huyện Đắk Nông tỉnh Việt Nam quốc đa sư, linh la pắt cơ lăng bưng lăng ngô ma, cơ quạt bên mưa, cơ quạt tây bưng nà ngô binh, ma tơng tam thổ công, ma tơng công tu tỉ. Tô tỉ ơi, huân ni khay tu pay thong vạn, thổ công pháp cánh cửa đôi bên. Khay tu tây binh ma nhà quan, đê binh lửa binh ngoan nhà tây. Tăn ma khảu tu nà xê đê xê pang, thổ công khay tu ma đon pang, thổ công huân chín khay tang ma đon đê. Khay tu ma đon pang, khay tang ma đon đê, đon đê lục bóc họ này họ, hoàng giang đon pang lục lan này hoàng thịnh. Ma tơng tê thổ công, ma tơng công thổ tê ơi. Ma tơng tam thổ công, ma tơng công thổ tỉ, sai linh sĩ ơi, là thổ công ơi, năm nưa là năm mời, giáp thìn niên mùa xuân nay, tam ngột văn nhị tam, tại đây ngay ta lì, cà tê xê lê ma tơng tỉ thổ công, xê hương xê pang ma tơng công thổ tỉ. Thổ tỉ ơi, là mãi phít lăng ba mãi xa lăng giá trị. Xê lê ma tơng tỉ thổ công, ma tơng công thổ tỉ, thổ tỉ văn tơng khay tu pay thong vạn. Pháp nhà cửa đôi bên, thuê binh mã nhà quan, thuê binh lửa binh đoàn nhà thuê. Xê lê khảu linh, xê hương, xê pang la khảu tam. Thổ công ơi, năm nay là năm mới, cốc số nhang páo đê khân thông páo pang páo hương khân lọ. Páo pay tam số tam tên tam số nhang páo bên tam tên này là páo thôn. Páo mưa vì lúc bóc ca lê giang lê chỉ điểm tài này nhị đang đang nhị sổ. Páo thêm mọc pi liên tôi là liên pi. Páo mưa vì lúc bóc cỏ này hoàng giang hoàng thị thủy tài nhị đang đang nhị sổ. Lăm liên chỉ pi liên tuổi liên pi. Páo mưa vì lo bóc hoàng giang hoàng thị là hùng tài cam đang đang tam sổ. Pi pê ra pi liên tuổi liên pi. Páo tô khân vên páo tên khân lẹo páo minh khân chân páo khân khân chỉnh páo minh khân vên. Tam sổ tam tên tam sổ nhang páo vên tam tên nhang páo tôn. Tam minh nhang páo chân tam khân nhang páo khân páo chỉnh páo vi páo lê páo pang mưa tơng tỉ thổ công mưa tơng công thổ tỉ. Thổ tỉ ơi, lê này trái sao pang này trái hạt. Lê này cắt pe lô đao và căng này cắt pe tăng đao bỏng cắt pe tỉ cao sang tăng cao sổ. Lê này mưa tăng khăn pang này mưa tăng vị tăng vị dua tỉ tiêu niên tăng khăn du mương tiêu tử. Lê này mưa nam trái sao pang này mưa trái hạt. Lê này trái pe cả hẳn nắc khăn nở hẳn sở hẳn quê. pay, nây nây chai pay ơi, cặc lổ chêm ngang tăng chêm nép chai pay kỉ quan sung quan cặc chai pay kỉ quan mộc quan tài, quan trương ngô kỉ nả đăm kin căm nả mảy loi pay loi phả chai pay kỉ quan kỉ quan nả sung quan cặc chai pay ca căn tinh căn tôn, thả trôi thả pay cùng chai pay hẳn nặc hẳn sở hẳn quê cùng chai lệ ơi. Thu công ơi, vì hơ mi hàn hàn, vì hơ mi hàn ti chai pay, khăn la mi sao ti chai hự. Thu công ơi, la cốc xô pao lệ, khăn thông pao phương pao pang la khăn lọt. Thu công mai phít lăng ra ba, mai sa lăng ra chi ơi, từ ngày lục bóc khâu mi la chép ti sa hàn mi la man ti đài, măn tính rồi say, măn đài rồi pháp ơi, từ ngày lục cầu lộc cùng đắc lộc, châu sai cùng đắc sai, châu bình an đài tắc bình an, thế kỷ đài bình an, thế ất đài phú quý, thái nhị đài bình an, thái tam đài khang thái, thái thi đài văn đài siên niên, từ này pao lục bóc lan bóc khâu ơi, lục bóc khâu, từ này lục măn mi cù chỉ đài khai, mi sên sai đài tự, ông bà tẻo hử lai, cưng quai tẻo hử lông, la hử la hâu ơi. Từ này ti pao lục bóc lan bóc khâu ơi, lục bóc khâu. Đài hôn nhung pay nả đài thông thá pay đăng, lục măn cọp năm pên ba, đăm na ti pên khâu hét nỏi đài lai hét lai đài tai, khếc nong cũng ma say, khếc nong khếc teo khếc tay cũng ma thôn. Măn măn lục măn na la, kin tông pỉ tông nong kin tông ma sao, ước lăng cũng hăn păn lăng cũng đài, từ này lục măn châu lộc được lộc châu sai ti đắc sai, từ này ăn chép bô lòng đang, ăn chang bô lòng hét ơi, ăn chép bô lòng đang, ăn chang bô lòng hét. Lục măn ơi, từ này pay sô nả, cả này pay sô lưa, kin ti non ngon gì thì lục bóc khâu ơi, nhăng đài thông ngôn nhung pay nả đài thông thá pay lăng, lục bóc lan bóc khâu, từ này pay sô nả, cả này pay sô lưa, lục măn ơi, kin teo đài ngon non teo đài thì ăn chép bô lòng đang, ăn chang bô lòng hét. Bô đe chép bương tai tô ma, ra hử chép bương ta tô ọt, bô đe chép cu cọt, na đe lọt tu chơ, pet cay bô thải mau teng tau cung na la la đài thải ha ơi. Từ này pao hử tu lươn măn ti bang, pao mưa cha tang măn đài la bình an thổ công ơi. Từ này pao hử lục bóc lan bóc khâu hò hoàng giang, lục lan lao hoàng sinh, sô ét tao thế si pi cà phung lòng ta, sip pa ao pa mư lòng ngùm, ngùm lục ngùm hử na, ra lan ra hử thì, na hứa quy sâm sa, bô hử ma sâm chiếm. Cốc sô ti pao lê, păn nê nê nà mà păn nê thì cô thôi, cốc sô ti khắt la khẩu linh thu hương thu pang khẩu đền, thu lê khẩu tinh tam thu công thu hương thu pang mơ lưng công thu ti ơi. Thu công ơi, hôn kim cây thu pay tông vạn pháp cánh cửa đôi bên cây thu tê binh mã nhà quan binh lửa binh loan la nhà thầy. Phân ma khâu thu na tha quan, phân binh khâu thu lăng tha vị cốc sô văn vị mà chân ma la quan ma thôn. Văn vị lộc bó có vị áo hoàng giang, văn quan lục lan nay hung tình, văn vị mà chân khăn mẹ ma còn khăn lục ma khăn con ma kem tang, tam tiếp quan ma chính, ri thêm minh ma đồ, vị ơi la khăn ơi. Vị ơi la khăn ơi, vị ơi ma chân khăn ơi, la ma lẻo tam tiếp quan ma chính, ri thêm minh ma đồ, cốc sô văn mía ma chân văn quan la ma thủ. Cốc sô chép vị khâu tu na tu lăng, chép vị khâu tu na phần phần, chép khăn khâu tu lăng ngày ngày. Vị ơi la khâu tin phúc coi non, khăn la khâu hổ mon coi dụ, từ nay khăn la sinh bồ tay, khăn la này bồ thân. Cốc sô chép vị khâu tu na tu lăng, vị ma chân khăn la ꞌva ꞌmá ꞌlẹo, ꞌnặm ꞌva quan ꞌmá chính, ti ti ꞌmá ꞌminh ꞌmá đu, cốc so chếp ti bua, so ꞌviạk bua so đai. Lục ꞌnặm so pang bua, so quan bua ꞌmá ꞌmự so páo, páo lê bua páo đai, páo pang bua ꞌmá ꞌmự páo páo. Lục ꞌnặm ꞌmí vang bạc phiếu ca ꞌnhá ꞌnhá, anh ca ꞌlứa lươn ca ꞌmí ꞌngớn pé ꞌquá hông, tốc cương ca ꞌmí kim ngân ꞌquá hảo. Lục pé.